ขึ้น 15 ค่ำ เดือน 5 ฤดูนี้เป็นฤดูร้อน มีแปดอุโบสถ ปัจจุบันหนึ่ง ล่วงแล้วหนึ่ง ยังเหลืออีกหก ภิกษุผู้ลงฟังปาฏิโมกข์ 67 รูป องค์สวด 15 พรรษา ผู้ที่มีพรรษามากกว่า 15 พึงรับว่า Evaṃ āvuso. ท่านที่มีพรรษาน้อยกว่า 15 พรรษา พึงรับว่า Evaṃ bhante. เมื่อความพร้อมถึงที่สุดแล้ว จะได้ทำการบอกบุพกรณ์บุพกิจ และสวดปาฏิโมกข์เป็นลำดับสืบต่อไป Uposathakaraṇato pubbe navavidhapubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇṭhānasammajjanañca taṭṭhapadīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca uposathanañca bhikkhugaṇanañca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Aparāni tīṇi bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni pariniṭṭhitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ sīmāyaṃ hatthapāsaṃ vijahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ aṭṭhavato natthi. Utukkhānaṃ nāma etadaṃ atikkantaṃ etadaṃ avasiṭṭhanti. Evaṃ utuācikkhanaṃ. Utumidha pana sāsane hemantagimhavassānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ gimhotu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Eko uposatho atikkanto, cha uposathā avasiṭṭhā. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbhaṃ. Evaṃ āvuso. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagghe uposathatthāya sannipatitā bhikkhū etatāpi bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagghe sattasaṭṭhī bhikkhū sannipatitā honti. Iti evaṃ sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ āvuso. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi. Iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ taṭṭhattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ taṭṭhattiyā pariniṭṭhitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ pariniṭṭhitaṃ hoti. Niṭṭhite ca pubbakicce sacceso divaso catuddasī paṇṇarasī. Saṅgīnamaññataro yathājja uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposatharahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannā saṅghena vā anukkhittā, te ca kho hatthapāsaṃ avijahitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena dussupākāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāse hatthapāsato bahikaraṇavasena vajjetabbo koci vajjanīyo puggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti. Kātuññatarūpaṃ uposathakammaṃ pattakallattaṃ viditvā idāni kariyamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Uddiseyya. Uddiṭṭhā kho āyasmanto nidānaṃ, uddiṭṭhā ca Evaṃ